Kamata ʻetau polotu fakafetaʻi ʻo e kuata ko eni. 365 himi, 365 himi, ʻo kātaki mai ʻetau himi. ʻE, ke u ʻelelo afi mai, ke u hiva ki muʻa, ʻa e ʻaloʻofa kuo fai maʻaku he ʻOtua. ʻOtua. ʻA e ʻOtua tapuhā, tapuhā ʻa e ʻAfiona. ʻOku fonu ʻa hēvani pea mo māmani, ʻOtua, he langilangi ʻa hoʻo ʻAfio. ʻIo, ʻa e ʻAfiona, talamai he Saame ʻo e ʻaho ko eni, mau fakafetaʻi ki he ʻAfiona he ʻoku lelei ia, he ʻoku tolonga pea taʻengata hoʻo ʻaloʻofa. ʻIsileli ē, ke pehē pē hoʻomou lea, ke tolonga ʻo taʻengata hoʻo ʻaloʻofa. Ko e fakamoʻoni ia, ʻOtua, kuo mau fai he ngataʻanga pea mo e kamataʻanga ʻo e kuata ko eni. Mau fefakamoʻoni fakataha, ʻe ʻEiki, ʻoku kei tapuhā pē ho huafa. Pea ʻoku kei fisikitua, ʻe ʻOtua, ʻa e langilangiʻia ho huafa ʻi māmani. Pea tala ai he pēteliake ko koe tokotaha pē ʻa e ʻOtua. Ka ʻikai pē ʻa e ʻAfiona, ʻoku ʻikai pea mo ha toe ʻOtua ia maʻa kimautolu. ʻOtua lahi pē ʻa e ʻAfiona. Ko koe ʻa e kamataʻanga pea mo e ngataʻanga. Ko e ʻAlifa pea mo e ʻOmeka. Ko e hau taʻeliua. Ko koe ia, ʻe ʻOtua. Ko e mau fefakamoʻoniʻaki ia he kuata ko eni. Kei tuʻutai pē, ʻOtua. Pea ʻoku fakafetaʻi ai homau laumālie ki he ʻAfiona. Mau fakafetaʻi, ʻOtua, he fakafofonga ola ho siasi. Kei laumālie lelei pē ʻa e faifekau pule mo haʻa faifekau. Lelei pē ʻa e ongo sētuata lahi pea mo haʻa sētuata. Pehē, ʻOtua, ki he ngaahi potungāue ʻo vahe kolo, ʻa ia ʻoku mau kau fakataha he efiafi ko eni. Mau ʻilo ai, ʻOtua, kei ope mai pē ʻa hoʻo ʻofa. Pea mau lave ai he tāpuaki ʻo e fefeohi ʻoku mau fai he ʻaho ko eni. Mau ʻunuʻunu mai, ʻOtua, ke fai ai ʻemau fakafetaʻi ʻaki homau leʻo. Ke fai ai, ʻOtua, hono hivaʻaki ho huafa. ʻEiki, mālō e tokonaki maʻa kimautolu. Tokonaki, ʻe ʻOtua, ʻoku mau fonu ai he efiafi ko eni. Ngaahi tokonaki fakalaumālie, ʻOtua, ʻoku mau ʻinasi ai. Ngaahi tokonaki, ʻOtua, ngaahi meʻa fakalanga hake ʻemau ngaahi moʻui, mau fakakoloaʻia ai. Ka mau ʻunuʻunu mai ai ke fai ai e fakafetaʻi ko eni. Sino e meʻa, ʻEiki, ʻe ko hoʻo tokonaki mai maʻa kimautolu ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi. ʻA ia, ʻe ʻOtua, naʻa ne pekia he kolosi, kae fai ai homau hakeakiʻi. Moʻoni pē ʻa e Saame kuo mau fasi ai he efiafi ni. Fai ai homau fakatauʻatāina. ʻO mau ʻilo ai, ʻOtua, e meʻa totonu ke mau fai. Ke mau fakafetaʻia ho huafa. He ʻoku māʻoniʻoni, pea toe māʻoniʻoni ange fau. ʻEiki, ʻoku mau fakafetaʻi atu he fakalelei ʻa e ʻAfiona. Pea ʻoku mau taʻimālie, ʻe ʻOtua, ngaahi loto fale kotoa pē ʻo e vahe kolo, ngaahi potungāue kotoa pē pea mo e kau hiva. Mau kau, ʻe ʻOtua, ke fakaʻinasi kimautolu he tāpuaki ʻofa ʻa e ʻAfiona kuo mau lave monū ai. Mau fononga mai, ʻOtua, he kuata ko eni mo hono ngaahi siate folau. Fakafoʻou laumālie ʻo e ako. Teuʻi ʻa e tangata kakato, ʻe ʻOtua, ʻiate kimautolu. Kapau ʻoku pehē, ʻEiki, ko koe ia ʻoku mei ai e meʻa kotoa pē ʻo e mafai. Ko koe ʻoku ʻi ai, ʻOtua, ʻa e mau ʻapasia. Ko koe ʻoku ʻi ai, ʻOtua, e liliu tangata ʻi loto, ʻi tuʻa. Ka mau fai teunga ai, ke mau fai ʻa e fakafoʻou ʻi homau loto. ʻEiki, moʻoni pē ʻa e ʻaposetolo, ko e fakafoʻou moʻoni ʻemau taha pea mo e ʻAfiona. Ka mau hoko ai ko e kau tangata foʻou. Ka mau hoko ai ko ha tangata ʻoku mau ngāue foʻou pea mo e ʻAfiona. Ka mau sītuʻa ki he ngaahi meʻa ʻo e ʻaneafi. Ka mau laka ʻo taau. Ka Kuo mau fononga mai mo ia he ʻOtua he taʻu ko ē. ʻEiki, mau lotu atu he ʻAfiona. Tuku muʻa ke ke hāʻele mai ʻo kau mo kimautolu he efiafi ni. Teuaki ai e ngaahi kau lea. Ke fai hano fakakoloa ʻe ʻOtua ʻa e pōlotu ʻo e vahe kolo ni. Tuku muʻa ʻOtua ke hāʻele mai he ʻAfiona. Fakalea ʻOtua ʻi hoʻo folofola. Tuku muʻa ʻOtua ke fakamaama ai kimautolu. Ke hoko pē ʻa e folofola ʻa e ʻAfiona ko e huluhulu ia ʻe ʻOtua. Pea ʻunuʻunu mai ʻa e maama ko ia. Sē ange ʻa e poʻuli pea mo homau loto. Ka mau tali ai ʻa e ʻAfiona ʻe ʻOtua pea mo loto hangamālie. ʻEiki lelei, ʻoku mau kau fakataha pē he efiafi ni. Siʻi kau hiva ʻEiki ke mau fakaʻaʻake homau leʻo ʻe ʻOtua. ʻA e fakalāngilangi ʻOtua. Mo e meʻa kuo mau aʻusia he tāpuaki moʻui ʻa e ʻAfiona. Fai ai ʻa e langa moʻui. Fai ai ʻa e langa fāmili. Fai ai ʻOtua e langa ho sino hā mai. ʻO ʻikai ke koloa ʻi he koloa fakamatelie. Kae langa ʻi loto he ngaahi koloa fakalaumālie ʻOtua. Heiʻilo naʻa fua ai ʻiate kimautolu. Pea hā ʻi ho lāngilangi heʻemau fononga. ʻEiki, mau hapai ʻaki he ʻAfiona. ʻIkai ke ngā fakangalo ʻOtua ʻemau kau talavou pea mo e kau finemui. Pehē ki heʻemau fānau ʻe ʻOtua ʻo e vahe kolo ni. Tuku muʻa Laumālie ke ke huhulu mai honau ngaahi loto. ʻO na ʻOtua mo e poupou ʻoku fai he ngaahi tamai pea mo e ngaahi faʻē. Ke hulu atu ʻe ʻOtua. Hā ʻi he maama ʻa e ʻAfiona. Fai ai ʻa e ʻapasia ʻOtua. Fai ai ʻOtua hono tokangaekina ʻa e ako. Fai ai hono tokangaekina ʻOtua ʻa e laumālie kotoa pē. Koeʻuhi pē ke langa ho sino hā mai. Pea pehē ke fakafoʻituitui heʻemau ngaahi fononga. ʻEiki, tokoni mai ʻOtua he efiafi ni. Ngaahi fatongia kotoa pē ʻoku mau ʻamanaki ai he pō ko eni. Hāʻele mai ʻOtua fai homau fakalotolahi. Hāʻele mai ʻo fai homau fakakelesi ʻOtua he efiafi ni. Ke mau fonu he ʻAfiona. Fai ai ʻemau fakafetaʻi he koloa lelei kotoa pē ʻa e ʻAfiona. ʻEiki, fai tokonia mai siʻi kau pule hiva mo e ngaahi kau hiva ʻEiki kotoa pē ʻo e efiafi ni. Ke mau maʻu ʻe ʻOtua ha leʻo ke fai ʻaki ho fakalāngilangi. Pea ke tala ai ʻOtua ʻa ho huafa ʻi māmani. ʻEiki, tokoni mai ki heʻetau kau. Ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku ʻikai ke aʻusia he lotu vaivai. Fakakakato lotu mai ʻa e ʻAfiona. Mau lotu kole kotoa pē ʻa e ngaahi ʻū meʻa ni he huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko e ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻOtua ko e Tamai mo e ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Fakatapu atu kia Houʻeiki. Kae ʻumaʻā maʻu fakauta, kae ʻumaʻā e fale matāpule. Tapu atu ki he fineʻeiki faifekau, kae ʻumaʻā e kau faifekau hono kotoa pē. Tapu atu ki he kau sētuata. Pea pehē fakatapu ki he ngaahi kau hiva ʻeiki kuo tau kau fakataha ʻi Vaine Moʻonia ʻi he efiafi ko eni. Pea ʻoku fakatapu kiate kimoutolu kotoa pē he kau ʻaʻahi. Pea pehē ki he fānau, talavou pea mo e finemui ʻo aʻu siʻetau fānau he ʻaho ko eni. Talangata ʻiate kita ʻo fai ki tuʻa. Tuku muʻa moʻoku e faingamālie ko eni ke u fakamonū ai e koloa kuo ʻomi moʻoku ʻe he Faifekau Pule ke u sea he pōlotu ʻo e kuata Maʻasi ʻo e vahe kolo he 2018. ʻOku ou māfana ʻaupito he efiafi. Pea makatuʻunga e māfana he vakai atu ki he fofonga ʻo e kau hiva ʻeiki ʻo e pō ko eni, ʻoku tau ʻinasi fakataha he fiefia. Ko hai ha loto ʻe taʻefiefia he fuʻu kuata kāfakafa kuo tau sītuʻa ki ai? Fai hono fakakakato he ʻaho ni. Fai ai ʻetau pōlotu fakafetaʻi ʻo e pō ni. Pea hakeakiʻi ai ʻetau fakafetaʻi, koeʻuhi pē ko e haofaki mai kitautolu. Neongo naʻe fai hono ʻahia ʻa e ngaahi potungāue, fai ai ʻa e fetukutuku, ngaahi ʻofaʻanga. Kae fakafetaʻi, ko kitautolu eni ʻoku kei fononga pē ʻa e moʻui he ʻofa maʻataʻatā pē ʻa e ʻOtua kuo tau lave ai he ʻaho ni. Ka ʻoku ou tui neongo ʻa e faingataʻa ʻa natula he efiafi ni, ka ʻoku ʻikai tuku ai hoʻomou meʻa mai ke fai ʻetau fakafetaʻi ki hotau ʻOtua ʻi he efiafi ni. Fakakakato ai hotau fatongia ki hotau ʻOtua ʻi he fakafetaʻi ʻo e kuata kuo tau ikuna. Pea kamataʻia ai ʻa e kuata foʻou ʻi he fononga ʻoku tau fai ʻi he vahe kolo, he vāhenga ngāue ʻo ʻOkalani Manukau. ʻOku ou puke e faingamālie ko eni ke u talitali fiefia kimoutolu, ʻa e ngaahi kau hiva ʻeiki, pea pehē foki ki he ngaahi potungāue kotoa pē ʻo e vahe kolo kuo tau feʻinasiʻaki he efiafi ni. ʻOku ou manumanumelie ʻi he ngaahi lanu he pō ni. Neongo pē kulokula ka ʻoku ou kiʻi afe atu ki he maruni he tafaʻaki ko ē. Lanu fakaʻofoʻofa. Ka neongo ia ʻoku tau fiefia kotoa pē pea tau fakafetaʻi he ʻofa ʻa e ʻOtua ʻi heʻetau ʻinasi he pō ko eni. ʻOku ʻi ai ʻetau kau lea ʻe toko tolu, ʻe toko tolu kuo vahea mai ke fakakoloa kitautolu he ʻaho ni. Pea ʻi ai pē mo ʻetau kau hiva, mo e kau hiva ʻa e mei North County, fai hotau kātaki, kau hiva Ponsonby, pea ki he kau hiva pea mei Kingsland Dominion, pea pehē foki ki Pulelaʻā, pea mo e Vai ʻo e Moʻui. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, ʻoku ou tui pē ʻoku mou mateuteu mai ki heʻetau hiva, ke fakahā hotau leʻo ʻetau fakafetaʻi. ʻI ai mo ʻetau kau lea ʻe toko tolu. Ko e lea ʻuluaki pea mei Henderson, ko e sētuata ia, Simote Palelei, Manusiu Palelei. Pea ko e lea fika ua, ʻoku fetongi ia ʻe Fernandez Manukia, pea mei New Lynn. Pea ko e lea fika tolu leva, ko e sētuata Tominioni, ko Siale Sipa. Ka hili pē muʻa e fakahoha ʻoku ou fai ni, ʻoku ou kole atu muʻa ke ʻai haʻatau takai ʻe taha. Kau muimui pē muʻa he polokalama, fika ʻuluaki pea North County, hoko ai ki Ponsonby, pea Tominioni, pea Pulelaʻā, pea toki hiva fakaʻosi mai ʻa Vai ʻo e Moʻui. Pea ka hili ia, ʻoku ou fakaafeʻi kotoa pē ʻa Simote Manusiu Palelei ke ne kamata ʻa e lea maʻa kitautolu. Ka hili ʻa e lea ʻa Manusiu, pea ʻoku ou kole atu ki New Lynn pea mo Henderson ke mo kamata mai muʻa ʻa e takai hono ua. Ka hili ʻa e hiva ko ia ʻa Niulini mo Henderson, pea lea ki he ua, ko e Florence Manukia. Ka hili e lea ko ia ʻa Florence Manukia, pea ʻoku ou kole atu muʻa ki Ponsonby pea mo Dominion ke mo hiva ai. Ka hili ia pea toki hoko mai leva ʻa e lea fakamuimui ʻa Siale Sipa, pea toki fakaʻosi mai ʻe Northcote ʻa ʻetau pō hiva ʻo e pō ko eni. ʻE fai leva hano fakamāʻopoʻopo, pea tau mālōlō ʻo teu ki he kuata ʻapōpō. Ko ia ʻetau polokalama ko ia ki he pō ni, ko ia ʻoku ou talamonū atu kiate kimoutolu e kau hiva. Tauange ki he ʻOtua ke ne ʻomi ha leʻo maʻa kitautolu, ʻe fakafoki ʻaki ke fai ʻaki e fakalāngilangi ʻo e ʻEiki ʻi he pō ko eni. Talamonū atu kiate kimoutolu kotoa pē kau hiva. Kae kamata muʻa ʻetau pō lotu fakafetaʻi ʻo e pō ko eni. Mālō.